Pini Ronghang Rongbong pen Karbi arat do-an aphan kardom pajirlo. Area chiklo tarik 7 arni dak Ronghang Rongbong Rong Rak along si Karbi akhei, Karbi akhei adeng aphan do-an, Sangphir aro, Sangkum aro, dak Behet Kiti mate Arnam Kiti, Banta Kelo asai angdeng tumi padoponlo. Labang ke dak Karbi havar, Karbi havar pen chenglok, kitur dang an, kitur dang an, dak ason ason keso kangthak, hirmeme keso ason an sitame dak Langteng alongsi bangkam hot pen ponlo. Labang ke ningkan asek pen dak Behet Kiti pu ta pulo, Arnam Kiti pu ta pulo. Lasi Langteng Langkhang along bangkam hot lo ponlo. Labang ke itum hirmeme keso ason ason pen chepuyok thekji aphansi bangso asai angdeng klem ponlo. Lasi la angdeng tin along sitame neli sapsap paklang pon, nangtum kadokave sitame lang-ik tha.